Co tam, kochanie, robisz? A... Tak, trzeba obejrzeć wózeczek. Hej, hej, chodź. Chodź, tutaj pokażę. Kochani, co tam tata znalazł? Gdzie jest tata? Chodźcie. Co tam masz? Zamki przy walizce. O, ukrycie. Spróbujemy, czy dobre. Och. Chodź, coś pokażę. Gdzie poszedł tata? O, Powolutku. ale jestem super. O, sam. Kroczek. Pięknie. O, kroczek. Kroczek. Ale super. No i kroczek, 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 ale pięknie. I słyszycie. Jejuś. Tak. Co tam znalazłeś? Gdzie samochód stoi? Gdzie samochód? Ach. Mam cię, ty. O. Tak.